destripándolo. Preparando un asado para una salchicha. Ah, este descasado. Pero no le sacan la ropita. ¿Sí? Todo el corazoncito. Este es para la ley de la selva. No se salvó el conejito. La ley de la selva. Y después a donde la perversa. A donde la guachita. Oh, el tío weón le hizo al tiro la weá. Tío, hay que esperar que se la leña se weón. Sí, pues si no se van a quemar. Medio fogón, weón. A la concha de los lores. ¿No es malo? ¿Ah? A la hora. ¿Firmaste todos los conejos? Sí, pues. ¿Echaste la matanza, no? A la 1-2. Ahí voy a mostrarlo mejor. 10, 20 conejos matados. A la 1. Frente a la 1. Llevamos como media hora será. Ahí los conejos. Ahí el Nico haciendo los picos, la weá. Hacen maldad ya, pues weón, tan chiquititos. La Kakuri. Ay, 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 hay rana. Ya, despídase, tío. No toma así. Longotoma verano 2012. Oye, El Longotoma. el último verano del mundo. Ya, apágalo. Chao. Va a guardar para los conejos.